Aku merana cinta kamu, histerisnya dia, misteri dua dunia. Cak main HP den lai. Ah, nan mantap gini ko. Gue butuh pulang dengan keadaan gue mengeksekusi. Ini hoax, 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 itu hoax, gas. Dia diundang tapi nggak datang. Pajak aku mah tota, bah, tapi pajak, bah. Kalau ka Bunjang, urang pajak, so, nyo ko di, apo nyo, mota. Masuak no kamera. Ko bisa den buek iko kah? Ado situ ndak, Anggar? Jadi ngapo den cik ko buek lu? Biaka. Oh, alat ado. Oh, urang di ota lah. Di ota urang ah. Paja apo dibaok tu? Oi. Demek, demek. Ah, Dang. Sibuk ang? Ah, nampak Dang ko. Ah? Ah, nampak Dang. Lah, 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 kenyek lah. Kenyek lah. Oi, ai, ai, itu lo, juang. Manga ang bawa den iko kah? Tonang aja lang, ang pakai lah ko lah. Den, itu nu sudah lah. Ai, itu dulu. Ko dulu jo leh. Ko alo kah? Tonang ajo lah, ang masuak TV. Oh. Ha lah. Oh. Kembali lagi bersama kami di Lapiak Buruak, ah. Lapiak Buruak, pemirsa. Ha, jadi kini, ah, pangonang leh. Kecek ni Lapiak Buruak itu. Den batanyo kang nye. A pangona Apak kini, Pak? Ha. Elok baiak den no. Ah, pangona den, oh, bi pangona den kiro. Hah? Badang bawa den iko. Ah, apo anak kang kini? Ya, kini ka acara ka. Hah? Acara. Tonang lah, masuak TV 7, ang. Masuak TV den. Iyo. Tonang ajo lah. Ado piti ko dah? Eh, tonang ajo. Elok-elok lah lakuang ah, ado piti ko dah. Ah, jadi kini itu dunsanak, eh. Ah, kami Moto Talopo lah namonyo. Jadi, nyo batanyo den kang ciek lu ah. Ah, baa negara ko nyo kang lai kah? Negara ka tanyo ko den sawah den, ndak ado den ingik-ingik deh. Negara lo deh. Asuruh pikir. Iyo. Piti lah banyak. Ndak ado den piti deh. Ai, ai, baa caronyo kah? Kamari tu ado ang nah. Lamo lai kah? Hah? Lamo lai. Oh, mangan nah? Sudah parak den tu lah. Makan lah. Alun lai. Ah, tenang. Kalau masalah makan, jadi suah. Ah, ko ado. Ko aia. Manggaliang siko tu. Ah, galiang-galiang tiur. Ai, itu kan tu selero awak, mato ota awaknyo. Ah, jadi dunsanaknyo apak ko surang legend sabonanyo ka dunsanak. Lah, legend dari sisuak sabananyo ka. Bintang ni ndak ado. Jadi, ang kan dulu, apo ndak, tentara, jadi badik mangundurkan diri jo ang lai. Mangundurkan diri baa pulo den, Dang? Tu? Kanai pecat den, Dang, ka. Oh, tu mangko porak jo den. Indak pulo, hormat baronti ang. Baleh. Ah, jadi dunsanak, jadi nak legend tu pajago lah dunsanak. Cuma, baa lah. Makan lah kalua. Buliah ka? Ai, makan lah, makan lah. Buek minum bagai. Ah, buliah. Karupuak a namo nang? Hah? Karupuak a namo nang? Karupuak lento namo ka? Ndak ado karupuak lento, karupuak ubi namo nah. Nah, nan ka tanyo den, leh. Hah? Ah, nan tanyo den. Ah, jadi bitu ah. Jadi kan sabonanyo kini kan urang dek lah heboh di masalah-masalah, debat-debat agama lah nyo itu ah. Indak di awak, indak di urang, eh. Tu. Awak samo-samo muslim, cuma ado badebat. Ah, tu sampai baketek ati tu ah. Ah, manuruik pandangan awak ah carito tu nah. Ayo, manuruik ni pandangan ni lah. Kalau badebat lah rancak pandangan urang lah. Iyo. Ah, lah guno yo badebat tu. Sadangkan di mato Tuhan Allah ko, awak samo sadonyo. Iyo, iyo. Suai dia. Buruak, si rancak, si tengkak, siapo ndak matonyo, samo nyo. Itu tagantuang awak ajo lai kan. Ndak paralu tu debat-debat lah. Jadi, nan sabonanyo kalau samo tu positif kan itu? Iyo. Kalau yang ka batingkah namonyo rancak tu. Jadi baliak ka diri surang-surang gitu. Iyo, iyo. Yo, ambo kurang lo apo pahamnyo, tapi Iyo, agak ndak rancak je dicaliak tu, tah. Oh, iyo, iyo. Tu suai, di den ka pribadi ko, den lah sibuk dibuka HP, tu lah itu ajo nan tadongai kan. Apo pun bontuak manusia ko, di mato Tuhan Allah ndak bisa dibedaan doh tu. Ndak ado beda tu. Jadi awak badebat ko apo gunonyo? Ah, itu. Sedangkan pitunjuak nan lah diagiah dek Tuhan, Al-Quran jo hadis tu. Pakailah yang duo tu. Manga awak harus berdebat kan itu? Oh, ko ndak tahu, ko mintak tunjuak ka iko. Yo. Ndak tahu ni nyak tunjuak ka inyak ah. Kan bitu. Bukannyo berdebat. Kalau berdebat, pasti membandingkan iko si hebat, iko si indak. Iko si unggul, iko si indak. Pasti membandingkan itu nyo. Ayo. Letak urang tu barang tanyo ko, Den. Hah? Ya, itu pandapek den tu, pandapek awak tu beda, Dang. Ah, ko cek Dang. Ang ado piti? Ndak ado, Den. Mintak piti, Jang. Tu muka ang baru mintak piti ang ka den. Iyo. Ang lah bagi den piti, ah. Indak, masalahnyo ajak utang negara kini bara ang tu dah. Ah, den lah 3 hari ni lewat dah, baa caro manyalasaian utang negara. Ko kak itu ju nan bikin lah. Ah, jadi dunsanak, anyo iko ahli dalam bayia utang-utang dunsanak. Awak ambo manyamin ha tu. Kalau iko ko lah masalah utang-utang, ah, santiang ko. Eh, kalau utang, kalau den utang nang nah. Ndak ado piti mambayia, lari ajo dalam ngah. Eh, itu jurus terakhir. Iyo. Eh, bitu. Ah, kan iyo dunsanak. Iko ahli dalam utang-utang, nak cayo dunsanak, antahlah nyo, ah. Ko nyo nan bintang utang piutang tu. Cak ka borok dia. Nah, ado aia ko mah, aia ko. Hah? Karano agiah aia kang ko mah. Ndak suruhan. Dek paik aia ko. Hah? Paik aia. Aia apo mah? Aia panogan. Kalau namonyo aia pek awak kayak itu nyo. Kini den nanyuang lah abaknyo. Jadi ndak ado salahnyo, namonyo mota tu yo, tanyo batanyo kan itu. Jadi, ah, nan tanyo, den lah tabayang lah tanyo tu, cuma tolong tanyo dak kalua dari paruang tu, bitu ah. Kini kadang, eh. Taraso bana payah ni lah. Piti payah, kadang makan lai, kadang indak. Itu. Ah, jadi solusinyo, ah, ado rancak dang kini kah? Kalau den tu ndak payah-payah tiyo doh, yo, nah. Kalau masalah piti payah dang tu ah, yo, maklum lah, yo, memang sado kini payah, eh. Yo. Cuma ado nan paik pun ado urang kan. Ah, tu. Kalau den, ndak ado tian payah den ado. Yo, iyo. Kalau piti payah dang, kena, den potong sudah bali tuyul second. Bang boleh. Bali pek baso tu nah. Kawan den ado manjua. Bara, Cik? Bali 75 ribu tu nah second nah, tu paling tingkek paling bawah dah. Olong, olong tuyul lah. Agak olong sih. Nak obe tu piti biru nyo dah. Tuyul lah kamposan kah nyo, apo kah, COD ko kah. Kalau tuyul. Bisa angek bantuak nan buak panjang ni, ndak bawah buak. Ha, nan bola tong ado tuyul tu. Badusi lah dah. Hah? Badusi. Ndak dan dah. Kadang kang badusi, indak ka maagiah den kang dah. Lai ka murah buliah, indak ka maagiah den kang. Ha. Mau indak ka maagiah. Ha. Entahlah, lamo lai kah? Hah? Lamo lai kah? Iyo, kan alun salasai tanyo lah dah. Jadi, kan kini ko kan lampiang pulo 17 Agus nyang ah. Lah bulan Agus lah masuak lah bulan Agus dang ko lampiang lah ka merdeka dang maliek ko ah. 17 Agus ni kan itu? Iyo. Jadi, nan awak ko alun merdeka dang, lai, ha, ajak cako makan, makan lah jo karater, yang mancari piti lah jo tuyul second, ha. Nah, tunggu lah lo. Jan lai sampai jauah-jauah, nak den tanyo kan lah. 17 Agus tu tanggal bara dang? 17 Agus. Yo. 17 Agus. Ini 17 Agus, nak? Tanggal bara tibo den, tapi den lah tabao kalender, kalender tahun 82 lah adonyo. Tanggal bara dang? 17 Agus. 17 Agus tanggal 32, nak. 32. Ah, jan mangecek dang. Den tahu akang. Ado ma kalender ado tinggal tanggal 32-nyo? Iyo, kalau kini ka tak ado tanggal 32, jan mangecek ang. Sedangkan gaji urang kan gaji 31 kalua dang. 32 untuak apo? Ado kalender tanggal 32. Tu tanggal bara? Tanggal 17 Agus tu dang? Hah? Cubo pikia ang, 17 Agus tanggal bara? Tanggal 45. 17 Agus 45 nah. Iyo nak, tanggal 45. Tanggal 45. Ah, tu kona den kini, bana ado buek urang kalender 45 lah leh. Kan ni kalender 45 lah lamo sisok lai. Apo nan payah kini ciek ah? Lapangan karojo. Iyo. Oh, kalau karojo jo urang agak payah awak nak itu. Itulah joleh ajo, jangan joleh awak, golang-golang awak kanai ukua dang tu ah. Iyo. Sini akang, bah. Iyo, nan rancak iyo, rencana iyo buka lapangan karojo andaknyo. Paling ndak tu awak surang ajo lo gitu kan. Iyo, kalau indak ka dapek mambao urang kan itu. Iyo. Itu ah, lapang karajo ka buka sanang. Iyo, buka-buka itu. Apo? Cuci-cuci, bersih-bersih. Car wash, car wash. Oh, mode-mode car wash oto, car wash Honda, car wash karpet tu. Iyo. Oh. Kan iyo dang, Ra. Pacak dek situ car wash-nyo, situ ado urang nyusah karpet situ, ado urang nyusah Honda situ, ado urang nyusah oto situ. Kan iyo dang, Ra. Car wash tu adang tu dah. No, beda nah. Den bahaso Balando, bahaso Inggris, no, beda nah. Car wash tu, car tu kan oto. Jadi, basuah-basuah oto itu mah tu. Yo, karpet oto nak basuah tu. Iyo. Kan iyo nang nah. Car wash oto, eh, bah. Car wash lapiak. Car wash karpet, car wash Honda, car wash oto. Panai lah tiok pacuncian kalau ndak ado dang. Urang manyusah karpet, urang manyusah Honda, urang manyusah oto. Ah, terus itu. Iyo. Ya. Tu, kamu ka ituang? Iyo, buka itu dah. Kok kamu buka itu, ang manyobi ang nak piti, ang buka itu lo. Butang, butang di ka bank sabanyak itu. Ayo, nak lari dong sudah tu. Bili. Nak lari dong sudah tu. Itu kan jurus, jurus pamungkas dang. Iyo, nak katolok tu urang mutang nang leh. Aku dah sorang lo tu hilang, cik. Sia namo? Oh, si Otoy. Ndak bisa lah, lah blacklist dari buku. Habis tu urang kali ah. Ndak leh, ndak leh, itu urang kalinyo. Entahlah, tu baa ndak, jan buka itu dang itu. Iyo, nyakang lah dah. Ado sorang lah tu hilang ceko. Dia namo manyolang nang. Cuma untuk baliak namo payah murus nang lah, mano? Nyo harus baliak namo tu dulu dah. Kalau nak baliak namo tu dulu tu nang ah. Biko dapek piti dagian juo den nang lah. Bayia lo tu dah. Hah? Bayia lo. Kalau baliak namo, agak maha, maha, maha bayia. Kan bali 75 ribu iko dah. Hah? Kalau baliak namo, kone, 325. Ah, solang di piti ang lo, banyak. Hah? Solang di piti ang lo. Iyo, den dicari, den dek tuyul piti leh. Ndak karajo tuyul ang namo kalau itu, deh. Lah, iyo karajo, kini ndak dang lah. Antah lah dipulang namo urang PKB, ndak tahu den. Ndak ado setor lah, 3 hari ndak ado setor. Salah, salah, salah tuannyo deh. Iyo, kak, dah. Jadi kan dalam iduik aku kan ado apo nang ah. Ado maso-maso tersial dalam iduik nang ah. Den ado, den dek takona ang marundap cako eh. Den pernah taminum rundap ko dulu nang ah. Apo dek bisa model tu? Jadi den pagi kan nang pai jogging ah. Pai jogging ah. Ado jogging ang tu? Pagi ndak dang lah, mantang batinju den nang ah. Dulu kan jogging pagi-pagi dah. Jadi den rencana kan sudah jogging ko ka marundap. Jadi malakik pai jogging ko den aduak rundap dulu. Ya. Tu pai jogging dulu. Pai jogging, lah baliak den jogging. Iyo namonyo jogging tu, taragak jo aia sudah tu leh. Pak ngulian poluah mah. Langsuang den minum. Santiang raso nang. Raso sirup ABC campua jo tiner, itu raso nang dah. Kalai lomak, kalai abih dang kan? Abih den. Lomak. Indak lah. Ko sampai kini. Tu lah beda lah dang. Ha. Den ma nang eh? Ha. Lai tabayang Jinlun dang. Lai. Jinlun artis apo tu? Iyo. Putiah dang tu lah. Iyo. Samo model itu den dulu ah. Dulu? Iyo. Tu baa nak sobok den jo model itu dulu. Iyo, baa lah gitu. Pokoknyo sabanyak itu, putiah tu lah. Ha. Nyo rajin mandi apo? Aia aki. Aduh. Aia aki mandi dang itu. Tu baa dek sampai mandi jo aia aki ang. Tu takona den. Ah, prinsip dalam kapalo ang tu sabananyo. Jadi itu lah urang kalau lai tambah putiah tu kan, tambah kinclong tu kan. Iyo. Itam jadinyo. Kok jadinyo? Iko nan mambuek. Dulu putiah den. Barati dulu mirip-mirip jo ang jo Lee Min Ho. Iyo. Nan gali ikan balai tu. Iyo, Jinlun. Ha. Tu. Iyo, nyo dalam iduik ko ado maso-maso sial lah. Itu dulu. Iyo, bana raso tiner bacampua sirup ABC, itu rasonyo. Ko baa lah mulai kah? Hah? Teh porak dulu je lah. Ka pulang tu. Tu iyo. Ah, jadi dunsanak, iyo kami tutuik pulo lah acara ko lah, nan namonyo kami mangecek mato-mato nyo dan, iyo, nanti tantu tu ado tasingguang. Ah, nan namonyo tasingguang ka naiak, tadongkak ka turun namonyo, iyo bari maoh lah kami sabanyak-banyaknyo itu. Oh, untuak kini ko, yo, kami tutuik acara iko lo dunsanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kan itu. Ang etong lanjo antik. Bara karupuak makan. Tapi ang agiah je ko. Nah, ado den manggaleh siko dang ah. Bara karupuak makan, lawan amang makan ah. Bayarannyo, bayarannyo, Bang? Hah? Bayarannyo? Den ndak ado ngecek bayia jo ang siko dah. Den bawa motor aja ko nyo. Den manggaleh siko. Anjay. Anak anjir, anjir dah bayia. Oh, 6.000. Tambah aku ado, aku ado 7.000. Tujuah satangah ko dari tompek. Tu aka den kah? Nobeh den lah. Jadi butang dang lah, ya? Ndak, ndak ang lari lo, Kang. Oh, biar den. Indak, utang dah lo. Kali kini den picayo jo ang ah. Itu jan ang baok lo. Apo ang ah? Atu payah den kalau paja ko. Sansai den ang.